Malowanie ołowiu. Zwróćcie uwagę, srebrny jak świeci, a ten można powiedzieć jest matowy i trzeba po prostu go pomalować. Nowy ołów jest bardzo świecący i jeśli łowimy duże ryby, może to przeszkadzać, więc trzeba po prostu go pomalować. Jak kupujemy takie, można powiedzieć, droższe obciążenie, one też jest czarne matowe, więc takie nowe, świecące nie jest pożądane. Ja biorę sobie po prostu w ten sposób, że nabijam to na kil spławika. Tu jest spławik i po prostu sobie ten ołów maluję markerem. Jest to bardzo ważne, żeby nie straszyć ryb, żeby gdzieś to tam w wodzie się nie świeciło. Wiadomo, jak to poleży parę miesięcy w pudełkach, to zacznie się tam zbierać po prostu osad, ten ołów zaśniedzieje i to się zrobi samo z siebie matowe, ale jeśli mamy nowy ołów, to trzeba go po prostu przemalować markerem wodoodpornym. Tylko bardzo ważne, te markery wodoodporne mają silny zapach, ale tylko na początku. Jeśli to przez jakiś czas poleży gdzieś otwarte, żeby dochodziło tam powietrze, to szybko to zanika i nie będzie nic czuć. To jest bardzo ważne, żeby taką oliwkę całą przemalować i tutaj zaraz to dokończymy. Tak jak jest w to ołowiu wyczynowym. Zwróćcie uwagę tutaj, jaka jest różnica, świecące a czarne.